Mba'eteko José Cardozo, heta japyharápe vakapipopo rapykuéri ha ndaikatúi omoinge la gol. Mba'e la aporte hína. Porãmbaite, mba'éiko upépe? Porãitei ave ofalta vorékui rojopymie michĩra'ymi ñagana hag̃ua, pero un punto siempre ñasuma ko iporãi. Pero Brasil ou kyhyjepópe pende respeta ha peẽ ndaikatúi peaprovecha upéva avei porque ijetu'u la partido Kaká, Ronaldo ha Ronaldinho Gaucho mba'eguasu ndojapói hikuái. Sí, ha'ekuéra okyhyjetei ore híki, pero ore ofalta avei ani la jakyhyjetei chuguikuéra. Ha'ekuéra oreko nombre, pero ñande ojareko la oha'ã porãiterei ahí ha ikatu ñagana chupekuéragui, pero ha'ekuéra okyhyje ñande ñande ahí, entonces ndaikatúi ndaikatúi gana umícha. Ñande paraguayo ningo ja'use kuri pe frenchãva ja ha umi rapái atu saporo ha ipaha ipahaitépe japyta mesaguýpe. No, oiporã, un punto ko oiporã ahí. Brasil ko orekóva jugador oha'ãitevéva en el mundo entero-gui, Ronaldo umíva me'ẽmi chupe omoingíta nderehe, lo que pasa es que Gamarra umíva omarka porãitei kuehe ndohejái chupekuéra ni michĩmi omoingi hag̃ua, entonces pe iñimportante ahí jaikuaa que ani jakyhyjéma avei ahí ñande, ñande equipo porã ahí, jakueteitei jugador oha'ãiterei la partido ahí, así que en algunos partidos ya ñeha'ãrã ya ya ani jarrespetaiterei chupekuéra ahí, jahakuéra tokyhyje ñandehegui ha jahechaka chupekuéra la cancha-pe. Ág̃a ára 1 de junio peha'ãta hína Bolivia ndiamo altura La Paz-pe, péva jetu'úta hína Pepe Cardoso. Hasyvéta hína, hasyvéta hína porque a lo mejor ndaijequipo porãi hikuái pero la altura, la altura voi jodido hína, che 10 años más amo altura-pe ha lo mío te ndeforzáiti algunas veces, entonces ñañeha'ã jajeprepara porã, che g̃uarã che ko jareko jugador hetaiterei oĩva jugador oha'ã hína altura-pe ha ñane upéva ko ñande favoreceimíta hína, ñañeha'ã jaaprovecha upéva ha ñaha'ã chokua amo ikanchape. Ñande jakyhyje avei jaha ñaha'ã lo míonte ha ñañeha'ã ñagana chupekuéra upéi ou Argentina entonces ñasuma ñande ya ñasumára punto. Aunque sea ñakonsideramos peteĩ punto La Paz Bolivia-pe ha upéi ikatu ñaha'ã de igual igual jey Argentina ndive ikatu jarrecupera jey pe primer puesto, ajépa? No, ñañeha'ã ñagana voi atu Bolivia. Ñande ñande equipo porãitei ñañeha'ãma ñapensa umi equipo tuichaháicha. Brasil umi oho siempre oganase hikuái Argentina umi aja. Péicha ñapensára'e ñande dos veces ma jaha mundial-pe ha jareko la jugador ha porãiterei así que ñañeha'ã ñande ñagana siempre ha mba'épe jarrespetaiteíta chupe. Aguyje ndéve Cardoso. Asẽ nde ahí.